No nii, poisid, ma olen tagasi. Uus aasta, uus mina. Nagu te kõik teate, iga suurepärane maal algab ühest juhuslikust tõmbest mööda paberit. Selline tunne, et ta jõuab, mis sa vahid, vitu pea, lõpmatusesse ja neilab endasse väikese osa looja elust. Tema peamiseks instrumentiks põhineb piitsel. Just nimelt tema kaudu neelab lõuend erksad värvid. Nad segunevad üksteisega väga ühtlaselt ning moodustavad lõputu erineva värvi ja varjundi paletti. Aga arvestades sellega, et praegu on juba vaata 2021, siis ütlen ma teile, et mida vittu, mis kene see oli. Kui iga ma Google sellise karvase pulgaga jõuan, täiesti ebapraktiline instrument, mille oleks pidanud juba ammu nahku viskama. Sest minu ajal lubab tehnoloogiadel simuleerida mis tahes vorme ja perversust. Ma just hiljuti laadisin alla hulga uhkeid harju ja sain aru, kui hämmastav nähtus see on. Ma arvan, et kõik teavad, et arvutid suudavad ära tunda kiire klõpsamise jõudu ning tänu sellele saab joone laiusega hullu panna. Kuid lisaks sellele saab Photoshopis leida igast head ja paremat igale maitsele. Värvide segamine ja häkustamine. Penserka karvade liikumise simulatsioon ja isegi konseptuaalsed elemendid. Siin on näiteks üks ilus taim ja lehed. Näete, neil on isegi erinevad värvid, mida saab saavutada mis tahes harjaga, vajutades F5. Siin on värvide dünaamika jaoks selline säte. Võite need liugurid koheselt lahti keerata ning siis selline paski juhtub. Lisaks värvile on olemas ka vormi dünaamika, kus pöörlemine ja suurus on seotud ja veidi allpool on elementide arvu ja nende jaotus täiesti reguleeritav. Tõenäoliselt ütlevad eksperdid mulle, et nende vasikute asjade kasutamine on vale. Sest lõppude lõpuks peab tõeline looja iseseisval kontuuridega ja värvidega hastlima. Aga nagu foril mees, nagu mul seda vaja on. Juhul kui te ei kuulnud seda, olen selle fraasi venekeelse tekstiversiooniga ette valmistanud. Pealegi pole ma mingisugune kunstnik, vaid üks suur petis manipulaator. Sellisel juhul läki otse reaalsusega manipuleerimise juurde. Algul võtame kõigepealt väga lihtsa kompositsiooni. Võt näiteks mul on mun... Mida viitu, see hakkas jälle koorma nüüd. Jaarik, türa, tõmba tagasi, mul on paar mini veel filmid, no putsi küll. Tegin stop kaadri ja see sobib ideaalselt tööks. Algul mäskime munapoisi ära. Mina soovitan pentooli, ehk vektormaski, sest sellega saab teha igasuguseid lahedaid asju. Võt näiteks võtta rohukahari, valid välja vektori ja parema klõpsuga menüüs klõpsake nuppu insuldide ehk stroke path. Tekib siis, milline vidin, ärge te muretsege, ma kusutan selle ära. Ma pole türa veel nii hullult ära kamminud, et teile näidata, kuidas karvaseid mune teha. Edasi liikumiseks peate naha tekstuuri internetist alla laadima. No nii, suht normid tulemused tulid, kuid mulle ei pigem silma see. Nii et tekstuur hästi sobiks minge jaotisse camera raw filter ja joondage see valgusega, lihtsalt erinevad liugureid jõnksutades. Peale seda lähed filter liquifyse, aktiveerige allpool olevate kihtide eelvaade ja deformeerige nahk munakujuliseks. Saate seda segada kasutades erinevaid segamisvalikuid. Kuid mina eelistan pigem algul viilida värvitu luminositi, minnes segamisseadete määramise alla sellisel viisil. Tänu nendele liuguritel on võimalik valgustus munast endast meie tekstuurile üle kanda. Kopeerime sama kihi, kuid seekord parameetri color abil. Seda saab hõlpsasti üle värvida kõigega, mida iganes süda ihkab. Nagu sest mõttes, et ma tegin meelega selle värvuse veidi teiseks võrreldes nahaga. Muidu jumal teab, keegi ütleb, et ma näitan mingit räiget rõvedust. Türat, tont sa aru, et see on fucking art objekt, eks ole? Sa kuradi ebaharitud värdes. Häbi sul olgu selliste süüdistuste eest. Kuid kahjuks vahel juhtub, et märkate maskimislünki liiga hilja. Ja just sellistes olukordades peate sõbralikul viisil kasutama vektormaski. Oi, kuid mina vanapad saan armastan lihtsalt kõik kiid üheks ühendada ja kasutades lihtsalt ühte sõrme. Kõik häbiväärsed kohad üle käia, sest tead küll vaata, tere, mina olen nagu õige pro. Ja ma tean, kuidas sellises olukordades probleeme lahendada. Lõplike valgustustööde jaoks kasutan tumenevad tööriiste ja nüüd kõige tähtsam. Komplektis on mul erinevad kaustad, erinevate karusnahkade ja karvadega harjad. Aga kui võtate ja hakkate muruga maailma kritseldama, siis see asetab kuidagi ebaloomulik. Parandus on üsna lihtne. Nurga reguleerimisel määrake valik direction ja nüüd, kui liigutate harja päripäeva, siis automaatselt liigutab nii nagu vaja. Kui teedate muna sellise harjaga spiraalselt, siis osutub see üsna heaks, kuid siiski ei piisa sellest, et sellest uskuda. Kerge visendamine ei too ka oodatud tulemusi. Siin saab meid aidata ainult juuste tekstuur isiklikult nimega Afro. See sulandub peaaegu ideaalselt originaal fotoga. Pärast maski maha pesemist peate selle kõigepealt täielikult mustaga värvima, nii et midagi poleks näha. Siis värvin valge värviga maski peal,
võite katsetada erinevaid eepilisi harju, kuni leiate parima. Näeb välja nagu täielik käkerdis. Peale selle naasesin ma tagasi õhukese muru juurde ja lõppude lõpuks nägi mu pingutus välja umbes selline. No minu arvates on mõtete realismiga vajelda. Isegi kui tõstate säritust, on tegelikkusest erinevuse leidmine väga keeruline. Muidugi oleks pidanud täiendama nagu näiteks mõne kläki näo integreerimine, aga minu jaoks selles nagu kompositsioonis oleks see üleliigne, sest see on juba iseeneselt kaunis. No olgem ausad, kui kord suutis see muna Instagramis saada 50 miljon laiki, siis minu munal vab see pole konkurentsi. Karvaste pinslite abil kaetakse mis tahes ese väga kergesti karusnahaga, isegi tigu. Klõpsates PKM nuppu saab kiiresti suurustega hullu panna, kuid erinevat tooni karusnahku saadakse, kui hoiate perioodiliselt klahvi alt all ja klõpsates selle kohal, mille värvi me soovime kasutada. Nii saate vaid ühe pinsliga karvase teokese. Või karvase sõbranna? Või karvase käekese? Ärge muretsege, ka teil ilmub varsti see käele. Kuid üldiselt on kõige huvitavam kasutada Photoshopi selle kehastuseks, mida ei saa elus teha. No näiteks pildistasite teie oma mune, ma mõtlesin kassi mune, Ma pidasin silmas lihtsalt kassi, kellega oleks nagu norm teha armse pildi selles, kuidas ta veepotti pessu rönis. Aga et tal külm ei oleks, tasub kindlasti vett veidi soojendada. Kuid isegi sooja veega, te ei saa teda lihtsalt potti suruda. Kuradi kass raisk rimustab ja hakkab raisk terve maja peale loogama. Sellistes elusituatsioonis peate lihtsalt tegema kaks eraldi fotot ja ühendama Photoshopis. Ma võtan kassi uuesti internetis, kuna ei kannata neid enam tänaval taga ajada. Nagu me võime oletada, et loom on potis veega, sellisel juhul peame leidma märja kiisukese. Et leida vapustava märja kassi, peab interneti sisse lööma wet pussy ja piltidesse üle minema. Nagu näete, siin on neid piisavalt. Jällegist alustame vektormaskist. Kui see on valmis, võite sama protseduuri alustada karusnaha joonistamisega. Ei, pigem ei tohi vaata. Näete, milline kaos. Karusnaha puudumise tõttu originaalpildil. See rendetab kolmand osapool elemente. Ning tegelikult oleks pidanud pikseleid taandama, kuid mina lahendan sellise probleeme teisiti. Nii siis, avan Liquify filtri ja lihtsalt kohandan karusnakka alt peani. Te kindlasti mõtlete nagu, mida vittu nagu sa piltriikud, kuid sellel kõigel on point taga vaata. Sa tule vaata, kuidas nüüd karusnak loomulikult sovitab sinna. Türa, ta pole elu sees sellist kassi isegi näinud. Muidugi võis seda mitte igal poolt teha, sest see on foto märjas kassist ikkagist. Ja paljudes kohtades ei piilugi karusnak üldse välja. Kuid ma teen seda puhtalt meemi pärast, kui ausalt öeldes mul on suht poh ja julmalt käisin kogu kõrvade ja peatagus üle. Saadud hägusus näeb välja selline. Aga karvastiku outcome näeb välja selline. Sait vaata, milline kunstiteos. Ta näeb välja peaaegu täiuslik. Loomulikult võite vuntside üles ehitamiseks kulutada veelgi rohkem aega, kuid see nõuab liiga, pikka ja täpset tööd, nii et saan ilma selle vähita ka hakkama. Nüüd fikseerime valgust. Selleks piisab meile kurvist, hoidke alt all ja vajutage auto. Siin saab valida heledaid ja tumedaid toone. Varjude jaoks vajate kõige tumedamat ja highlightide jaoks kõige heledamat kohta. Ja keskmine, nagu ma hui tean, peate lihtsalt ära arvama. Igal juhul tulemus on juba enam vähem vastuvõetav. Ma otsustasin veidi punast ka lisada. No teate küll vaata, krevetid vanitavad ja muutuvad ka vahel punaseks. Natukene võib varjusid lisada ja camera filter pommi efekti saavutamiseks keerake need kaks liugrid maksi. Nagu ses mõttes see veel ei ole kõik, sest teiste harjade hulgas on mul veel selline kategooria nagu Way. Ja selleks valisin kogu sortimendi hulgas kaks kõige sobivamat. Sellega ei tasu muidugi üle pingutada, kui just peas olevad ajurakud veel täiesti läinud ole. Siis teie teete seda eraldi layeritel, et läbi paismatust reguleerida. Võt nii saate oma lemmikloomadele meeldiva üllatuse teha, sest nemad on ainsad, kes huvitamatult meile oma soojust ja kiindumust pakuvad. Aga poisid, teil pole õrna aimugi, mis pinslid mul veel varukates peidus on. On need seemnerakud või valguskiired, mis näevad välja päris lahedad. Seal on isegi pidev hõõguv joon. Tema jaoks võtame vanaema, kui ta just selle vastu ei ole. Sest ikkagist vanemaid inimesi peab austama. Tegelikult olid need vilistavad, piiksuvad valguselemendid 10 aastat tagasi tektoonika päevil vägagi populaarsed. Just siis, kui see Anastasia Petrovna veel noori ja seksikas oli. Selles mõttes saate neid kujundada nii nagu soovite, kuid mina eelistan aga elegantselt üle käia eseme jooni. Ma ausalt öeldes ei arvanud, et see võimalik on, kuid lühidalt öeldes on olemas selline hari, mis juba joonistatud materjalist järk-järgult ragusi, kuid pidevalt käia mööda ühte ja sama kohta.
See kõlab segaselt, kuid üldiselt sobib see ideaalselt, et kellegist kilpkonna valmistada. No põhimõtteliselt nagu tortilla vaata. Edasi minekuks peate kassi supipildist joonistuse tegema. Selleks lähme galerii filtrisse ning lihtsalt reguleerime ühe efekti liugureid. Näppude määrimine või siis fingering või fisting on peaaegu kõige olulisem efekt pildi jaoks. Ja selle tööriista harjad võivad näidata hämmastavaid muutusi. See funktsioon oskab teha ilusaid servi ja üleminekuid. Need on lihtsalt loodud selleks, et varjate teie töötlemisprobleeme kõige paremini. See pole oluline, kui halvasti te objekti lõikate või isegi skaneerite. Määrimine võib varjata kõik puudused. Isegi kui soovite minna ja asetada oma fotokihi kohale tohutu hunniku, siis sellist maagiat saate teha selle pintsli abil. Ja täie tõsidusega väita, et see on algse autori stiil ja teie idee. Nagu ma võin teile kinnitada, et on olemas selline debiilik, kes reaalselt seda usub. Kui enamik määrimisarju on muidugi tervitatud, et jäte kaunid servad ja parandaks kõik võimalike tüvesid. Vaadake, kui ilus see välja tuli. Ja lõpuks on kõige värvikama spaatlid tegelikult see, on abstraktne kunstikategooria, kuid kahjuks mul ei õnnestunud siin tõeliselt huvitavaid rakendusi välja tuua. Kuid nagu teises küljes samas, tuleb mul appi kardul. Teeme sellest kardulast oma enda isikliku pintsli. Sellise naljaka kuju valiku saab usaldada Photoshopile. Talle meeldivad sellised asjad. Järgmisena peate tegema negatiivseks. Veidikene tasemeid pingutama ja editis on olemas funktsioon, mis säilitab kartuli uue harjane. Opa! Üks luisus tehakse seadetes olevate liugurite aktiveerimise ja pööramisega. Nii et enda tooriku pildi tegemine pole nii keeruline. Ma soovitan teile see sama oma töölauale panna. Kogusin kõik videos olevad harjad internetist enda official... Nagu päriselt sa arvid mul mingi official lehte. Okei, enda official ametlikult omandatud Photoshopis. Vaata, mul on nagu check isegi poes, kui sa ei usu. Aga see selleks. Teiega oli jällegist väga tore. Näeme 4 kuu pärast.